Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 20, versikulo 1. No makaadom ti uminom iti arak, nangalawngaw ka, ket agbalin ka amaag, maysa a kinamaag ti agbartek. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Oh, my love, my darling. Nabartek manen ti sarangusong iti arak. Ay, wen nga rod. Ay napo, pakawanam ti tao akanayon a nabartek. Nimbag tamaan ano, samti kasta kasanger ti asawa. Ay nanang, numabalin la ko mga isukat ti asawa. Nabayagan nga insukat ko ti mamartek nga asawa. Di ka pa'y lakot, insubli ka dagiti dadakkel na. Uray isublik, tadamad sa ka nang agsubli, nanang. Ay, jak lamakaan, ano si ti kasta klase ti tao. Kanayo na nabartag, sapay sumanaaw, makatitilang. Nalaing agsapol iti kwarta, ngam nalaing mat nga agbartek. Ay, wen nga raw do. Na yun, ti asawa mo. Edna, mainom ka dito yung kabilyo adanom dito, eh. Tunay kayon, tatang. Wen mainom day tadanom nga rod. Ay, di kaya't ko asawan. No nadalos no saan? Amangan ngamin no narogit. Kahit saan na mainom. Mainom day tatang. Ay, apay nagbartag kayo manan. Minom kami nga ro diti ara. Kaysa na bartak, ha? Saan kayo kuman nga uminom iti arak? Kanayo na masuron ni nanang kada kayo. Kasi lang ni nanang mo. Ngam dinak maiturad a panawan. Nga ta. Amangan no saanan amakaanos. Kat panawan na kayo. May pasigurado kan ka. Dinak to panawan, tinayo. Bagbagampan mo't yamanugang mo. Ay, kanayon laan na bartag. Ay, makauman a bagbagaan. Saan ko mabilang no namin ano ka binagbagaan? Ay, agnakam to siguro. No makaala iti sakit na. Barang no inton makaala iti sakit na kat malasatan na pa'y. Saan na nga ilayaw? Ay, yan adayong kumaapaw eh. Uray ikararag mo nga yadayo ti apaw. No kanayon mat nga asit ganti manugang mo ti pakaisagmakan na. Ay, unay la, katigas-gas at ti anak ta, anak katumpong iti mamartek nga asawa. Ay, no kasla ko maaso ang mabalin nga abugay. Nabayagan nga inaabog ko ti salbag ang mamartag. Tatang, apay anak kapanimid ka? Nadagsan ka di ti ulong? Ay, adala pang panunutak. Mabalin amamuan ti pampanunutam, tatang? Ay na, para ka dagiti nanakman lang ti pampanunutak. Nanakman? Apay, ada ka di mo't nakmo, tatang? Edna, nagkunakan ka nga awan nakam ko. Kunan ni Lolo, ano nakaro ti kinamamartak ti tao? Kaawatan akurang ti panagpampanunot na. Di mo patpat yun ti bagbagada. Di saan ko apat yan ni Lolo? Rabak lang nilulom ti imbagana. Limpyo ti panunot ko. Saan ka nga rudan nga agbarbartag tatang? Tapno saan nga ibaga ni Lolo, akurang ti panagpampanunot mo. Napanan ka din ni tatang mo, Edna. Sana nagpakada-kada kayo, nanang? Ay, saan nga rod? Di na ka di imbagakin ka tinapanan na. No saan nagpakada-kada kayo? Agpakada pa'y nga takanyak. Ti kayat ko asawan, awan ti nasasauna no sa dino ti papanan na. Kayat ko asawan, awan ka di tinasauna no sa dino ti papanan na.
Sa balit agpakada ken mangibaga iti papanan na. Nawata man ako. Agpakada ken mangibaga? Saan ka di nga agpada dagita, nanang? Dumati kayat asawan ti pakada ken mangibaga. Apay, ada ka di masapulyo ken ni tatang. Manipod itay bigat apim manaw. Aging ka ita, awan pay. Hay, makapasuron. Napanman siguro nagbartak Kasta lang matiam muna nga aramidan. Naibagtan sabat ka manong. At dangamin abuyo nga inlutong iti balay. Yalaman kit di ti arak. Ta uminom tayo iti balay. Uy, nagsayaren. Nabayag ajak nakaraman iti abuyo kat. Naraman ti abuyo, nananam. Nakaraman kagaya man iti abuyo manong. Wen, ngam, nabayagan. Ala, ingka nga rudin mga ala iti arak manong. Ay katuna, mayat man ti ayos ti arak. No adda pa kuyog na karni ti abuyo. Duwata ka dilayan nga uminom manong. Katuna, bas si ti karni ti abuyo. No mangawis ta pa iti kadwata, ay, isu pa'y ang makipulutan. Wan matkit di manong. Duwata lang nga rudin nga ginom. Ay. Jack samat makaawi din. Man, ano ko man, no, di kan makahawid, manong. Balay mo ito yan mo. Ano, kahit mo, di tulod ka na dyan balayo, manong. Sa bagay. Iturog tanto, no sa di no ti pakadandanaw nanta. No ijedalan, di jetan amaturog. Wala, manong. Sana parikot dayta. Sige, inom gindi. Kakaiso na nga do ba iti arak? Una, tapno mananam ta ti ragsak nga itden ti arak. Ay, indon maramdama. Itulod na kisya balay, Ang mga nusap-sapulan na ni manang mo. Un manong, ngala, aginom tapay, sakbay nga, itulod ka. Sige. Nakita yo ka din ni Bantor, tatang. Apay asapulam di mamartag nga asawam. Agawid to numaangsan. Ay natatang, ang mga no adadakis ang mapasama kan kwa na. No adaman dakas ang mapasama kan kwa na. Ingkay baga kadagiti dadakkel na ta makamudan kan kwa na. Saan nga ta nakababain? Apay kumaan nakababain. Saan mo na pagtaktakan ti awan serbina nga asawam? Sige tatang, agawidak nga rudin. Rubag lang. Yung kakat birbiro ka rin ti Bartag. No amo na ti rimwaran na. Amo na mo ti sirkan na. Amom ka day, nasarakan da nila kay mo akakaidana ni Mara. Anya, ti bakit abalasang nanang? Wen, napan kanuin darom ni Mara, ti asawam. Bay, anyo nga idarom na, gungguna na. Imbes anagawid dito'y balay, saan ta ijay ayan ni Mara tinapanan na. Saan ka di anasakit tinakam mo? Ay na, no isukat na kin ni Mara, adakan ko na. Saan ko asayangan ti mamartak akong sumisyon? Kung naklakit din nasakit tinakam mo. Ay saan nanang? No day jay ti kayat na, o di bay anyo? Oh, apingin may ka dito'y. Kunak man no ijay balay ni Mara ti simang patam. Ala, ingka ijay ayan na. Nabarta kak lang mo't bakit? Saan kong amo? Napanak gaya mi balay da. Saan nga ta nga ingagaram tinapan? Kanayon ka mat amabarta kat amom mat ti pagawidam? Saan ko nga ingagara? Bakit? Pangaasim mo't tulungan nak. Indarum nak ni Mara. Awan ti mauray mo kanyak atulong. Inaramid mo iso asulbaram. Di nak ibibiyang. Nabarta ka? Bakit? Jack amo tinapasamak. Ay di nak man awag-awagan iti bakit. Dayja amara ti awagam iti bakit. Ay, pangaasim mo't na bakit? Pakawanan nak. Jack kayat ni Mara. No saan mo akayat? Apay nga rod nga ijay tinagawidam. Bakit? Saan ko nga inggagara tinapan ije balay da?
No di mo kaya't ti pumanaw dito'y balay, siyak ti pumanaw. Mapanak ijay balay datatang. Umayak mampay dito yung balayaw, ading ko. Apay, pinapanaw na ka ni bakit mo, manong? Nakapungtot nga road. Imbagak ngamin asaan ta amapan ijay ayan ti bakit abalasang, ngam ipilit mumot ngamin. Kunak no sa anak makaturog ijay. Dahil ijay mata babae, kayat na nga gidda ka iti asidag na. Ay, nabarte kak. Iswadyak amo tinapaspasamak. Nagkaradap ka. Anya nga ita, indarom na kan. Ay, tulungan na ka diya, ading ko. Ibagam anabarte kak, anakadanon ijay balay damara. Ay, Dahil talang ti may tulong ko, manong. Ay ngam no may papaniti pungtot ni bakit mau. Sorry, ngam awan may tulong ko. mapanak na kamlakit di anabarte kak. Barang mamati ti asawak. Pinapanaw mo gaya man ti asawam. Ay natatang, kasurun ko. Iso nga inikak iti pagnakman na. Ay no, hindi pala ko mga inik kam iti pagnakman na o di nasaya at kuma. Jak ni namnama akas iti mapasamak, tatang. Agreeing kan iti kinapudnaw. Anwam ti kasjay nga asawa. Ikak iti ultimatum na, tatang. Oh, anya nga ultimatum. Nula ka tagbaliw, awatek. Ngam no saan, ay, bayak at arak ti kadennana. Barang anwag balbaliw pa'y. Hangam no saanan. Pagawida mo ni di balay ni nanang na. Talaga kasta ti aramidak, tatang. Edna, anak. Kasarita ka kuma. Ay na, kasta ko maaka na yun, tatang. Nagtaer ka mat no saan ka anabarta. Kwa, anak. Kaya't ko la kumadamagan. No kayat mo ka di nga agawid aki di balay. Ay kayat ko ngam ko na ni nanang. Ikatampay ti panagbarbartek mo. Tapno makaangawid kan ijay balay. Ha? Kasta ti kunana? Wen tatang, iso atap no makaangawid ka. Saan kan nga uminom? Taibagak mat kan ni nanang, asaan kan nga uminom iti arak. Ay, uwan anak. Ikagumaak ti agbaliw para kada kayo. Aramidom, tapno mapakawan na kan ni nanang. Di na ka di kagura, anak. Apay kumakagura ka, tatang. Basta saan kan nga uminom iti anak. Tapno palubusan na kan ni nanang nga agsubli ijay balay. Nagkita kami kan ni tatang ijay dalan nga agturong ijay pagadalan, nanang. Nabartek ka di manen, anadulpat. Ay, saan, nanang? Ay, nagtaerkit di, idi nakita. Nataer ni tatang mo no saan anabartek. Ngem no nabarteken, nagdulpet ken nga lawngaw. Ay, nanang, pagawidan tayon dito balay ni tatang. No agbaliw Ngem no saan nga agbaliw, lipatin yon ti panagsubli na. No agkita kami, ibagak nga agbaliw. Tapno agsublin ditoy. Ala, adaken ka day tanak ko. Ngem siya, pulos ajak padapawan dito'y balay, no talaga asaan nga agbalbaliw. Ay, nagsabat tamanan dito'y dalan, tatang. Uwan anak. Dito iti pagnaak, amapan iti trabaho. Saan ka di nga adna maararamid abaro apasdak iti asidag ti pagadalan nyo? Wen tatang, ay, ijay ka diti pagtrabahwam? Uwan anak. May saak at trabahador ijay. Amuyo, tatang, imbaga kanyak ni nanang, anataer ka kanu no saan ka anabartek. Ngem no nabartek ka, nagalas kun nagdulpot ka kanu. Ha? Bayam, tagbali na ka nataer, anak. Armak ni nanang mo. Ha? Armam ti asawam, tatang? No kasapulan, apay kit dinasahan. Mapalin ka dito umay agaram, Cindy. Saan akong nagbarbartag? Kas makita mat, nataer akon. Maikarim ka ding agbalbaliw ka. Ikari ka, agbaliwa ka para kada kayo apamilyak. Nulakot na pudno ka nga agbaliw. Sige, awatin ka.
Ngam no agbartag ka manan, pagtalawon ka. Ikari ka. Napatpatag kayo ngam ti ara ka. Numay saak idi amaag. Saan itan, tanaka-amiris akon. Kat ikari ka, talaga nga agbalbaliw akon. Liklikan ti arak, tapno di ka maisagmak. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Isurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.